pernah mendengar pasangan atau anggota keluarga Anda mendengkur? Mungkin suaranya lucu ya, krok krok. Tapi tahukah Anda bahwa mendengkur bisa menjadi kondisi medis yang serius? Mendengkur terjadi karena udara terjebak dan sulit lewat di aliran saluran nafas. Kalau cuma sekali aja nggak bahaya, tapi kalau setiap malam keras dan ada jeda nafas sesaat yang terhenti, itu bisa jadi tanda sleep apnea. Kondisi ini dapat menurunkan kadar oksigen darah dan bikin jantung kerja ekstra. Dampaknya serius, tekanan darah naik dan resiko stroke serta gagal jantung pun meningkat. Jadi mendengkur ini bukan selalu hal yang lucu ya. Kalau sering sebaiknya diperiksakan ke dokter supaya aliran oksigen dan darah kita tetap terjaga, bahkan saat tidur. Jangan sepelekan dengkuran ya, konsultasikan dengan dokter Anda jika Anda atau orang terdekat mengalaminya.